Oi. Nyo tokok karambia sanak. Iyo, iyo, ko sadang manga ibu-ibu ka. Woi, iko nan babahayo. Tungku tradisional, yo, Nai? Yo, Nai? Ah, kito cek dulu, sanak. Ha, apo nan dimasak, sanak, yo? Woi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, dunsanak, kini ko Mimin sadang di Jorong Taluak, Nagari Koto Laweh, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, mode apo pesonanyo di kampuang iko, sanak? Mari ikuti Mimin sampai salasai. Mode biaso, sanak. Yo, lanjut, lanjut, lanjut. Mode biaso, sanak. Mari kito mulai lo baliak, sanak, yo, parjalanan kito di kampuang nan iko, sanak, yo. Jadi, di siko kini, sanak, iko adalah nan kaduo kalinyo, sanak, yo, Mimin bakunjuang ka kampuang iko. Jadi, kito ka kiri, sanak, yo, masuak ka dalam. Mimin panasaran mode apo pesonanyo di dalam tu iko, sanak, yo. Daripado kito panasaran, sanak, kito langsuang sajo masuak ka dalam. Sudah tu, cek lai, sanak, yo. Kito caliak ka batang karambia, sanak, tu. Angin agak kancang siko, sanak, yo. Kancang angin, sanak. Mungkin cuaca lai, apo, bersahabat kini. Barangin-rangin ari, sanak, yo. Kito langsuang sajo ka dalam, sanak. Tu rumah warga, sanak, sabalah kiri kito. Dan mudah-mudahan, sanak, kito di dalam beko basuo jo warga, sanak, yo. Kito tanyo, apo namo kampuangnyo di siko. Saparti biaso, sanak, padi masarakat di siko, warga, masih mangijau, sanak, yo, umurnyo kiro-kiro 20 ari, sanak, yo. Kito lanjuik baliak ka muko. Sampai detik ini, alun basuo kito jo warga, sanak, yo. Mudah-mudahan di dalam beko kito basuo jo warga. Ui, caliak sabalah kiri kito, sanak. Tu, pamandangan. Tu, langsuang barbatasan jo bukik, sanak, yo, kampuang ko, sanak, yo. Tu di balakang. Kalau jalan di siko alun dicor lah, sanak, yo. Mudah-mudahan seperti biaso kita doakan, habis kito syuting di siko, jalan ko dicor, sanak, yo. Buliah situ, lai buliah situ, dek? Lai. Sanak mancuci-mancuci dek yo. Ka sinan se kito dak, sagan kito situ. Yup. Assalamualaikum. Kama urang sanak? Kito cari sampai ado urang sanak yo. Mungkin kamari nak. Karajo Mimin ko ado-ado sanak yo. Masuak dapua kalua dapua. Assalamualaikum. Oi, iko nan babayua. Tungku tradisional yo, Nai? Iyo, Nai? Ah, kito cek dulu sanak. Ah, apo nan dimasak sanak yo? Woi. Penasaran Mimin sanak, kito cari se. Ibu-ibu ko sanak. Assalamualaikum. Salam. Woi, rami di siko mah. Masuk dah. Ha, rami ha. Woi. Nyo tokok karambia sanak. Iyo, iyo, ko sadang manga ibu-ibu ko? Yang ka mamasak. Mamasak. Dalam rangka apo masak tu? Ka baduo awak sanjo. Oh, ka baduo sanjo. Indak sanjo, baduo awak sanjo. Oh, betul. Jadi namo jorong apo siko tu? Jorong Taluak. Jorong Taluak, nagari? Nagari Koto Laweh. Koto Laweh. Kecamatan Lembang Jaya. Kecamatan Lembang Jaya. Kabupaten Solok. Kabupaten Solok. Ah, tu liau nan mangecek sanak. Jauah sanak. Ha. Oh, umua lah bara, Ndeh? Lah, iyo lah, labiah agak 80 iyo lah. 80? Iyo, mungkin lah ado lah. Tapi garese lo masih ancak nak. Masih ancak garese lo. Ah, tu aia karambia mudo, eh, karambia tuo nak. Karambia tuo tu diminum banyak khasiat tu. Minum lah, minum lah. Mari kito lanjuik sanak. Parjalanan kito di kampuang iko. Mimin sangaik panasaran lah sanak yo. Kiro-kiro mode apo pesonanyo di penghujung jalan ko sanak yo. Tapi kalau kito parhatikan sanak, jalan iko modenyo buntu sanak yo. Dan mari kito buktikan ka muko, daripado kito panasaran, kito caliak se sampai ka ujuang jalan ko sanak yo. Tapi Mimin yakin bana jalan ko buntu. Tu sanak, oi, posisi rumah tu lah sanak ah. Rancak lah sanak eh. Tu lanjuik se ka muko. Tu ah, rumah tu ah, caliak bana. Babayo rancak posisinyo. Ah, kalau nan di siko sanak, padi warga sekitar 2 minggu umua sanak yo. Alun gadang bana lai, masih ketek sanak yo. Tu. Ui. Masya Allah, sanak, di muko tu sanak. Langsuang se kito sanak. Dan ternyata iyo kan sanak, jalan yang di siko, yang kito tampuah tadi tu buntu sanak yo. Tu. Takuik di Mimin kan sanak. Wow, indahnyo lah sanak yo. Oh. Ui, mandeh. Kito cubo malangkah di situ sanak yo. Ah, ko lah jalan setapak ka dalam sanak yo. Tadi kan bisa oto lalu, ko lah jalan setapak yo. Ah, kalau kito sorot ka balakang sanak, kalau kito sorot ka balakang, kito dari sinan tadi yo. Tu. Dari sinan kito tadi sanak yo, dari awal video jauah ka sinan yo. Kini kito lah tibo lah di siko. Ha, tu. Ha. Yo. Dan sanak yo, mungkin sampai di siko dulu, anu sanak, parjalanan kito di video nan iko ko. Mudah-mudahan insyaallah seperti biaso sanak yo, kito basuo di video berikutnyo. Dan indak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.